Alibot ni tatangko 8 pulgada dakkel ti ulo na abalbalayen na numalagip na agtilat-tilat agkataynutat duma aglabutak niwat na abungan na amangan makita da na minsan nagsarap dadwa alibot ken ka pinagbubalda di ulo jay alibot nagnanana jay niwat di ka pinagdardara apay-apay bakit kuna di tatangko itanta kaasi daytoy alibot ko anyan nga ulbit mo apay ngin tulok mo agraman ti ulo isot pinaipit mo basol mo ulak kay sungbat ni nanang ku apay pinalusutam day tataraken mo ta daytoy nay kapik mabisin unayen pinaasit den alibot at taraken mo na minsan nagsarap dadwa alibot ken ka pinagbubalda di ulo jay alibot nagnanana jay niwat di ka pinagdardara apay-apay bakit kuna di tatangko itanta kaasi daytoy alibot ko anyan nga ulbit mo apay ngin tulok mo agraman ti ulo isot pinaipit mo basol mo ulak kay sungbat ni nanang ku apay pinalusutam day tataraken mo ta daytoy nay kapik mabisin unayen pinaasit deg alibot at taraken mo apay-apay bakit kuna ni tatangko itanta kaasi daytoy alibot ko anyan nga ulbit mo apay ngin tulok mo agraman ti ulo isot pinaipit mo basol mo ulak kay sungbat ni nanang ku apay pinalusutam day tataraken mo ta daytoy nay kapik mabisin unayen pinaasideg alibot at taraken mo apay-apay bakit kuna ni tatangko itanta kaasi daytoy alibot ko anyan kay ulpit mo apay ngin tulok mo agraman ti ulo isot pinaipit mo basol mo ulak kay sungbat ni